la wa wa. Erhunmwu nọ na ghẹ lele ọse dan lo yẹ. Ọse ọmwa gbe ọmwa ye, ọse ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ukpokpo rre fe, ukpokpo rre ogue. A ghi ọmọ sẹ ọmwa nọ, ọnọna ghe ne ọ kpẹrẹ fo. Wẹ ma do ghe vbe a ghi miẹn ọmwa nọ, na ma sẹ yẹn. Ikpọvbo agbọn gbe nian, ikpọvbo gbe. Erhunmwu nana nọ, ekhọe ọmwa ghẹ ye ọmwa. Erhunmwu nana nọ, na gu ukpo fẹ ne ghẹ khuẹ yẹn la wa wa. Erhunmwu nọ, na ghẹ lele ọse dan lo yẹ. Ọse ọmwa gbe ọmwa ye, ọse ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre emwi rre owa. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre emwi rre owa o. Owa gha khian ọmwa o, etọlọghọ a keke rre ẹvbo. A gha fẹ ẹvbo ẹre o, owa ghe na bu. Isaghimaso! Iye! Uwẹ a ghe de ne u ru yi. Uwa ma vbe keke ọ khian wa de sukpo. U ma vbe keke ne u rrie, u ma keke ne u kie de. Ọ vbe uhunmwu na, ọ ma vbe mudia ne ọ ghi te gbe ọmwa. Eh? Osanobua la wo wo, ne wa la do ni vbe do, wa do miẹn ẹko emwi odẹ. Iye, what's it, brother? De ne u ru yi? Wa make call, ẹ unu na, a make call vbe ukpo. Eh? Ebo kha vbe u ke cross, u ghe left, u ghe right, u ghe gbe ghe left, u ke gbe cross. Eh? Sorry. So wẹ sẹ ghe rriọ sẹ, eh? Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Wa rrie owa. Ku te rrie ore. Wa ma, wa ya ọkhe rriọ because this ọna cause hypertension. Kakabọ, a fi erha khian mwẹ nẹ. Wẹ sẹ, bros. Wẹ sẹ. La ẹdọ vbe wẹ wẹ, ẹ gha make call khian vbe ukpo, ẹ ma, ẹ. Ọ ma wẹ sẹ. Ah, imọ ne uwu do de, uwu do de na khin na, I na ma plan jinji. Iye. Ah, yo, Rẹdian. Rẹdian. I mẹ wẹ, e gualọ wẹ si ba, I ma miẹn wẹ. Wọ khin, ya wẹ dẹ ma vbe. Vbe ọ mwẹ khian ma vbe uhunmwu wẹ? Vbe ọ mwẹ khian ma vbe uhunmwu wẹ vbene na ya ne ọ wa sunu na? Han? Ye ko ere ne egbe mwẹ mwa? Han? Ye. I ya wa ro emwi ya fẹ, egbe wa wọ mwẹ, egbe wa wọ mwẹ vbe mwẹ, I kere iran ro mu kọ yi. Ye, wẹ mu orhiọn sotọ. Ẹ i ra ghe orhiọn kakaka. Eh? Brother, egbe, emwi ya ma nẹ vbe odọ. Han? Emwi ya ma nẹ. Ẹtin Osanobua, ẹ ne emwi ya ma ẹre ye. Ne emwi ya ma ẹre ye vbe mwẹ. Ọmwa mwẹ gbe mwẹ, I gha rri evbare, ọ sẹ ne a gualọ. Evbare rre cupboard. Gu ẹre ye. Ẹko ma ọ ya. Honey, babe. My love. Sweetheart, before we were ringing. I'm not worried. Don't say calling me. Ah, Osaini. Okay. Hello, Osaini, where you? How far na about the container? Why you here? Iran ye di ma ye di 15 million naira. Ekene ẹvbo ni na miẹn egbe igho ni. Eh? They understand here now. Baby, the other day I told you I would give you the money. Honey, don't worry, I have a name go me. Let me say now. It's just that there are one or two things you only want put together, so I just give you once. Don't need to hurry and 2 million, 3 million. I just want to give you everything once. So emwi na na ni wa khẹ na, ọ wa click, so I just give you the money. So what you're going to do for me, call them, tama iran wẹ next weekend, nene igho wa send again, so that this whole stress will just go away. Hello. Ah. Yeah. Okay, okay, nene igho mẹ. Baby, you are going to be my husband. Ah, ah. Can I help you? Why me na take be memo? It's your business, our business. Oh, I love you too much. Oh my God. Call him, call him. Let me call him, Sani. Let me just call him now. Hello? Sani? Alpha, emwi ya gba nẹ. Emwi ya gba nẹ. Weekend. By weekend, I say ni go ya wa kan, make na fold the container gu mwẹ. Subito! Ma wẹ, ma wẹ a mu gbe ya ma. Ah, ah, wẹ ọ do ti bata. Ah, ah. No worry. Ma vbe ga emwi ma, ma wa de emwi odaro, gualọ emwi ma re. Ma drive, ma drive. Ya fe ke ma se mẹ wa vbe drive ya. So. Eke ni khọn, wa fi ege visa ni. Iran ni khọn, wẹ khian de, wẹ khian de. Ọgọ aye wa. Hello? Hello? Okay. No problem, no problem. Baby. Hello. What kind? Enough amount. Wo mẹ na kpe ma wa rrie bank. Ya wo transfer your account. Iṣẹ́ mọ̀ wọ́n wọ ọdún. Ìwà ta, ọya wẹ ma wẹ vberriọ wan. Ìgbà ọ̀sẹ̀ mi ni ìjà ẹ̀gbẹ́. Ọgẹ dé fún wa. The problem ni wa. Ẹ mọ̀ pa ọ̀rọ̀. Igho na wa drop, ẹ mẹ agba agba vberriọ. Ah, igho na wa re. Ma relocate are ko. My love. Wa vbe do ahọn. Vbe na vbe kpẹ vbe wẹ na vbe hand over here. Vbe na kpẹ vbe kpa rrie bank. So she can come any minute from now. Ẹghẹ ye rre ọmwa ne ọ do vbiẹ owo okpia wa de vbe vberriọ na. Rẹn zẹ egbe kherhe. Ẹ, te wa rre bank na, u ma vbe do si ẹmwẹ, just go. Go ask bọbọ wa kpe bank na. It is one ma, it is one ma for. Ẹmwata nọ, igho a khian kere, ne ebe gha rẹn. Ẹ gboko. Come back here. There will be no need for that. Hmm? Oh, shut up! Susan, you know, are you mad? You regret! You know my man! You know you well as my best friend. You know how you carry son. So, oh, now I get the picture. So, who are that plan, eh? When we work, we work, they just set me up to collect my money? No, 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 no. You are mad. See me. Susan. You are very measure me level, you are very me. You are so, you are mad. That was my ma. That was my ma. Oh, okay, okay, okay. You want to tell me that it's not what I think? Hey, you better go to see wow. See you. Eh? How could you? Come on, all this, will you shut your mouth? You get am, get am for where they are. Uye gua, uye gua. Stay there. Wani, wani. Idiot. I paid for your rent, right? Everything. You were anywhere. Then you no money, no money. Money made that conscience. Well, at least even if you had your plans, well, again, now they are matane. You didn't even think of that. Eh? Oh, no, no, you go, wait, wait, no, you call yourself a man? Eh? Wait, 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 you go where? Go where? You are a disgrace to man. Will you shut up? Who are these? This is what? How dare you? Wait, wait, wait. Wait, wait. Baby. Ẹki, vbọ sunu wa tie so pick call mwẹ? The call nọ ni hin. Mẹ wa tie wẹ pick call. Ọni a gu call mwẹ nẹ, ya gu pick call wẹ. Eh? Iwinna kherhe wa mu nuẹn nu. Iwinna ne ọ ma sẹ vbe rhọkpa. U ma vbe ẹtin. Ọ ma mu ọghọ, ọ ma mu odẹ. U khama mwẹ dọrọ, I na wẹ a, e business na vbe ọ ye, u wẹ under 3, 4 days, wa run nẹ. U ke ọkpa wa gbagberra na, a ma miẹn ikpẹlẹ ma mu yọ. Nene gẹ enu gua wẹ gba wẹ nene ni, this is osọghẹ gila wa nẹ, enọghọ la wa nẹ. Eh? Mẹ ma like emwa ni slow, I ma de like emwa ni slow. Ẹ, wa ya kha ya. De ma vbe ya kha. Wa ya kha. Eni ya kha wẹ, I'm done with you. Wẹ. I wa bu ẹre, I wa vbọ ya sunu vbe odọ, I wa bu ẹre. Uda ye na miẹn ghẹ Osẹ la wa o, I gualọ okpia kpataki. Oduga, yes. Nọ te a wẹ ne I gualọ mẹ, ẹ ghi gualọ, ẹ gbe ọmwa vbe uwẹ. Okay. Wa ki. Ne wẹ gu guan vberriọ. Ẹhẹn. Ya gu ọgọ wa la miẹn. Wa la miẹn ọga, wa la miẹn. La khian. Tobọ unu vbe trust na, do a ya mwẹ ya talọ ọmwa na. Buẹ. Ẹki. Ẹ tie mwẹ. Wa kpasẹ mwẹ muda. Ẹki. Ẹki. Good. Ah, come on. Ise mwẹ. Baba. Oye. Oye, sir. Ii, ma vbe miẹn egbe mwẹ na. Any, I wasn't expecting to see you. Uwẹ sẹ vbe ẹdẹ nọ. Igbe vbe vbo? Ya vbe zẹ ye. Sir, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ vbe ẹdẹ rẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ winna vberriọ na, na wa si ẹkpo, si ẹkpo rre. I winna vberriọ na. I gue kere ẹghẹ ya, because boys eso ni dupe mwẹ vbe udu na. Idun na. I miẹn, I te mu egbe ẹre obọ, so iran na wẹ agent iran khin ghẹ iran te help mwẹ. Ọ i sẹ ghe ya rrie obọ nana, mẹ ma miẹn igho, I ma miẹn iran, I ma miẹn anything at all. So, mẹ na te gualọ iran rre every time, ke I gue rre every day by day, ne I do gha gualọ iran, I ma miẹn iran ne I ke ya rre. Iye do, iran na ma ye fi werriẹ. Emwi rre fu iran o. And the thing is stressing me out. Wẹ a ghi rrie na? Mẹ mwẹ kene rria, erha wa zozo yo zozo rre every time. Ya wa rre owiẹ ikpao ota, I rre owiẹ ikpao ota, dia miẹn iran. I gue every time ya rre, and the thing is eating me up. Ya te wẹ ne I rhie iyobọ nuẹn nian, sokpan ọkpa ne ọ wan mu mwẹ. I ghi trust anybody vbe Ẹdo na. Eh? Ya wẹ rhie iyobọ nuẹn, mẹ nọ ọ sunu. Ẹ o, ẹ ta vberriọ, de ọrọre orhiọn ne uwa ya rhie iyobọ, wẹ te rhie mẹ, iran wan dan. A ghe mwẹ ghe ọmwa ne ọ ma ẹkin. Iran gbọn ya. Iran gbọn ya, but ọghe mwẹ, ukpa khian ya gha ro mwẹ ghe ọmwa ne ọ ma ẹkin, la wo wo. La wo wo, at least ya vbe a rhie iyobọ kpakpa rrọọ ne uwa rhie mẹ. To ease me the stress. Ọ ma do kha vberriọ. Ya rrie owa. Owa wẹ? Ne u ke vbe gualọ iran. Ya rrie owa, ya vbe deba wẹ gualọ iran. Wẹ si, wẹ si. Wẹ si kaka. Imẹ rrie owa na. Wẹ rrie owa. I wa lele owa. Thank you so much. Wẹ si. Wẹ si. I vbe gu ẹdẹ kpo yi vberriọ. Ọ ma. Ọ ma o, iye mwẹ. Erhunmwu na nọ, ne ọ si ọmwa ghẹ kpọmwa. Erhunmwu na nọ, na mu kpo fẹlẹ ghẹ wẹ yẹn la wan wa. Erhunmwu nọ, na ghẹ lele ọse dan lodẹ. Ọ si ọmwa kpọmwa, ye ọ si ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Imẹ ọ ye na. Ọ ye, emwi ne ọ gberra vbe ẹghẹ ne uwẹ wa ye ye, eh? Lahọ, vbene I vbe miẹn wẹ sẹ, u wa rhie unu rhie ehọ ye rre ugbain, u ma vbe unu vbe dẹdẹ vbe te emwi ọkpa vbe ma. Lahọ, emwi ne iran vbe gberra evba nẹ, ghẹ a na wẹ na gbọdẹ na ta ẹmwata. Vbene ọ te ye na nian, imẹ ho ne imẹ khama uwẹ wẹ, I ka bọ wẹ mwẹ wẹ, I ho ni show wẹ na tie love, eh? A ghẹ nian, ekhọe ne uwẹ te rhie obi. Ekhọe, eke ne irẹn rhie ne irẹn ghi dẹ egbe dee. Eh? Felix, la o. Felix, u vbe de mẹ a? A, uwẹ vbe de ne imẹ a? Wa kpe mwẹ a? Ne uwẹ ka do vbe ẹdẹrriọ ma sẹ. Lahọ, Felix, la o wo. La wo wo. I ma kpọrọ ne ọ sẹ ugbo wẹ. Sẹ ọmwa obọ mwẹ ku Felix. Emwi mwẹ ghẹ, emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo, a vbe gberra evba nẹ, emwi ne ọ sunu ni, iwinna eso gha nọ. Boy, ọ ghe sunu rrọọ, mẹ sẹtin zẹ okpia ne esu sẹtin a lo, mẹ sẹtin zẹ ọse. Ọ ghe khẹ ne ọ rrọọ, irẹn ghẹ ẹre rre ẹvbo na banbanna, sokpan ọ bẹn mwẹ rre. Ekhọe ghi dee, ekhọe. Igue ekhọe a rre. Ẹ dee. Ekhọe a rre. Emwa ma wa ni hin. Abẹghe. Ẹgba enu gua. Ọma. Rhunmwuda ne ọ gbe iran bẹ. Ọ wa ma. Ekhọe keke ne ọ rhirhi a yo, evba bọ fi ọtẹn. Ogun ọ vbe gbe irẹn sẹfẹ. Ẹ ghi vbe miẹn obọ miẹn owẹ ya die ẹvbo na. Wa ya yun ye mwẹ rẹ. Ekhue mu ghẹ. Erriọ mwẹ wẹ wa ye da, wa zẹgiẹ a rrie, ẹghẹ ne uwa ya delay. Ẹ Felix ne ọ ma ma nọ, egbe ma ọkhọ. Ghe mu mwẹ mudia vbe odẹ do a sell rubbish ma mwẹ. Vbọ wọ sunu? Ẹ Felix ne egbe ma ọkhọ nọ. Ọ wẹ ọ ma gbe mwẹ ma mu mwẹ. Ọ wẹ ne imẹ si ekhọe, ne imẹ lele irẹn. Wẹ ekhọe ghi die ẹvbo na. Ekhọe ghi bu imẹ dee. Iyọn ghi sọ egbe na. Eni iran gha sọ egbe, ọ sọ obọ nẹ. Vbe a ghae? Ọ te emwi ne ọ rhia. Mẹ nọ wẹ. Ọ ma te emwi ne ọ rhia. A gele wẹ ne a vbe do ghẹ ẹre. Felix ọ mwẹ igho sẹ ekhọe. Di mẹ nọ o. Di mẹ nọ, di mẹ wẹ. Felix a lele. Odẹ vbo? Felix mwẹ igho sẹ ọre. Ẹhẹn. Dọmwa ne ọ gualọ, dọmwa ne ọ wu, dọmwa ne ọ gualọ sẹ. Uhunmwu wẹ na ọ gualọ sẹ. I nọ wẹ. Felix gha zẹ igho kherhe yan wẹ ban, before you know it, egbe uwẹ na ọ fi werriẹ. A, eto wẹ na ne u gbe mu otọ na kpuku, ọ gua wẹ ivọn nọkhua. Nene Felix, nene igho vbọ mu ẹre yi. Ẹ a kpu nọ khian ni. Vbọ mu ẹre yi. Ọ mwẹ igho bun, ọ na khian kpu vbe igue. Nọ khian. La so do a, mẹ ghi a uwẹ na, igho fian yi. U ma miẹn emwi na wẹ ẹmwẹ ọmwa ẹre. Ẹo. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ẹre dictionary wẹ, igho, igho, igho. Vbe a wẹ ẹmwẹ ọmwa ke dee? Ha. Ẹ igho a wẹ ẹmwẹ ọmwa. Igho vbe a wẹ ẹmwẹ ọmwa ghẹ, erriọ iran ye. Mẹ lele ọnii. A wẹ ẹmwẹ ọmwa, igho ma na rrọọ. Mẹ lele ọnii, ọkhọn igho erọ, kherhe kherhe nọ. Kherhe kherhe. Emwi ya ma. Ọ ma ẹko a kherhe kherhe ne a rrọọ, ne a rre evba na. Ha. Ọ ma. Ẹko wa ru wẹ. Ma, ne a duẹ ke ighe mwẹ ekhọe. Ọ na wu ne imẹ khian nuẹn. Vbọ sunu? Ẹ mu sẹ. Ija, ẹ ti dẹ a. Wẹ mi wẹ ta na miẹn wẹ tu ya mẹ. Du wa ni dẹ ni kẹre ne ọ rre 1.5 mwẹ mẹ. Ẹhẹn, wa e. Unu dẹ shipa shiko. Dẹ shipa shiko. Ma jio. Na wẹ gẹ khian, no, no, ma gbọ ma ko. Wẹ la rre. I ma i miẹn ẹzọ, I khian ne ya. I ma rhie igho nuẹn. Ọ ma, ya khian. Eva gue ita, emwi ni gue Osa mwẹ ta o. Ni gue imẹ ta nọ, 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 ni gha wa ye. Yes, I'm fine. Vbene I gu wẹ rẹn ghẹ, ya bu wẹ a dee South Africa odọ. I just want to spend some time to clear off my head. Ya sẹ odọ, ya gu wẹ guan. Okay, Daddy. All right. Afabia, vbene ọ na dinmwi iran na, wa khian khian na, ọ wa set na. Ọna na cast mẹ vbene ọ wa, vbene I ya ghe ẹre na, wa gbe ba. Orhiọn ma i sẹ ye ye gẹn, orhiọn wa rhie dẹghe. And boy na ghi khọ, ọ wa ye gualọ ma nọ. Eh? Abi mẹ gha relocate a rrie Eko? Baba, ẹ tie wẹ. Evba tie wẹ na clear. So, a tie na clear. Wẹ nọ sunu. Iran wẹ te okpia vbe ẹre. You understand? Ya gualọ one place, anywhere, wa ye na ya relax. Wẹ wa mu nẹ, wẹ titi, ẹre na do ye nọ. So I make an eye. But idea wẹ na, ọ sharp. You understand? Wẹ la moto. Ekhọe. Ekhọe. Ọ rhie ma wẹ rhie igue na kẹrẹrẹ a de ekhọe. Ekhọe, ma nẹ mwẹ. U ma sẹtin vbe sẹ eke ne I ye ekhọe. Wa miẹn ẹre. Wa mẹ gu guan na. Ekhọe, vbọ sunu, gu mwẹ guan nia, vbọ sunu, wa gu viẹ. Ah! Uwẹ ne mẹ ne ọ sunu. Uyinmwẹ. Ọ wa te wa pretend vbe erha na, uwẹ ne mẹ ne ọ sunu. Ah! Ẹ ti mẹ do vba wẹ na. U ma khama mwẹ u rre. Ha? Ti mẹ ma i te dian vbe ota na nia, irẹn gu u rhie igue na kẹrẹrẹ a dee. Ne mẹ ne ọ sunu, uyinmwẹ, wa te wa gu wa pretend vbe erha na. Vbe na khin? Ẹ o, Jesus, vbe na khin uyinmwẹ. Uyinmwẹ ọ wẹ ni khin, ọ wa vbe Felix ni khin uyinmwẹ. Mẹ? Ẹ o, mẹ nọ. Uyinmwẹ. Ẹ na imẹ o. Ẹ o, uyinmwẹ, ọ wẹ, oghe nọkpa wa sẹ ọghe uyinmwẹ. U vbe wọ na ma vbe da, u vbe to oghe ma vbe. Uyinmwẹ na khin na erha vbe ye mọ rre evba nian. Ọ wẹ Osaro, ọ wẹ Felix mu unu yọ unu na, a na ga wẹ, a na ga rre palọ wẹ uyinmwẹ. Ọ na wẹ. Ah. Uyinmwẹ gbe mua. Uyinmwẹ gbe mua. Uyinmwẹ baba la wẹ gbe wẹ de bọka mẹ a. Uyinmwẹ. Ah! Wa kpa rre do ma esu zọla lọkhin. Uyinmwẹ na wa rhie uwẹ la ẹvbo. Uyinmwẹ na wa rhie uwẹ la ẹvbo. Na wa lele okpia, lele okpia, ne I wa rre ẹvbo na lele iran ya khian. U vbe lele okpia, ọ ma vbe da, u na lele ọse mẹ ne Felix uyinmwẹ. U na lele ọse mẹ. Ah! Baba la, wa gbe rhie obọ kan mwẹ, ya bi yu aro. Ghẹ vbene I wa khama ruẹ na, since u gha ru wẹ lele ẹvbo ya khin, u gha ru wẹ khian nẹ, wa gha khian vberriọ. I ma ho ne wẹ gbe ya aro miẹn ruẹ. Uyinmwẹ, I ma ho ne aro mwẹ, I ma ho ne dele ogbe ya bẹghe ruẹ. Ya wẹ ẹko arriẹ do ya mu agbọn ẹvbo dọ ni. U gha sẹ eke ne I ye, u na gualọ vberre. Ah, u na gualọ vberre, eni a ya ru ba miẹn. Wẹ, egbe agbọn wẹ egbe ọkhu wẹ. Egbe agbọn ne uwẹ ru mẹ na, egbe agbọn wẹ egbe ọkhu wẹ. Wa miẹn. Hey! Ọmọ na yi. Ọmọ na yi. Ẹvbo la wẹ imẹ ọkpa mẹ. Atuanmwẹ, tama iyuẹ wa zẹkpẹ, ya rhie igho ni gie. Ma, a te wa mwẹ aka. Ya je ọkọkọ, ẹ kua ka ne uwa. Tama iyuẹ wẹ ne ọ mu ọghe 500 naira. 500 naira sẹ. Ya bun, ọ ma na. A zẹkpẹ ma. Kọ. Okay. Ya. Ija. Uyinmwẹ. Vbọ sunu? Wa je vbọ khin? Vbọ khin, vbọ sunu? Ẹn? Vbọ khin na? Ẹn? Ẹhẹn, vbọ wẹ khọ, ọ wua. Ẹhẹn. Vbọ wẹ sunu na? Vbọ rre fun? Ima ọkpa ma ẹfa. Ne picture ni, imẹ kere ọ na miẹn, imẹ kere ọ na miẹn, imẹ kere ọ na miẹn. Wẹ kugba kẹghẹ, ẹ i ya tama wẹ ẹmwẹ ekhọe. Uwẹ ọghe ẹmwẹ ekhọe gu wẹ na ban, ẹ gu wẹ si a rhunmwuda wẹ ọ de gilẹ na ya rhuọ ẹre. Ke obọ ne ekhọe ya suẹn ye Ẹdo, ẹ uyinmwẹ na fi werriẹ. Ọ miẹn isẹ ne ọ kọkọ nẹ nian. Ọ miẹn ikebe ne wọu wọu, wẹ Ẹdo ikebe iran rọ ye kẹikẹi. Ọ wẹ ne kherhe. Ọ na wẹ mwẹ gu wẹ ban, ọ gha mu BP ne kherhe, wẹ amẹ nọkhua. Amẹ ne kherhe, ọ gha mu ọghe small letter nẹ, a wẹ a clear vbe ẹghẹ ni. Ọ wẹ ne ta. Ọ wẹ ne ta. Sọria. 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 Vbe ọ vba tae? La ọse. Ọ wa gbẹn ekhọe khian, ẹ vbe ghe ovbi aja wẹ wẹ wa. Ọ ma ni sẹ, ya gu ẹguọn, ya gu ẹguọn, ya gu ẹguọn. Ya gu ẹguọn. Ya gu ẹguọn, baba na khuẹ. Baba na la o, la o, wẹ sẹ ti wẹ gele wẹ a? I ma wọ, I ma wẹ. Ọ ma ka mwẹ ke Felix. Ma Felix mẹ tota guan tẹ. Imẹ ke na miẹn picture. Ẹ ma kan. Imẹ ke ne picture ke de. I ma wa nọ, wa nọ. Ọ ni sẹ, bukale, bukale wa la wẹ gbe. Baba na, baba na. Gia le dian. Ọma lari, lari, lari. Ovbi mwẹ, mẹ ọ tie ruẹ. Ẹmwẹ uyinmwẹ, ẹ i tie ruẹ ba. Ẹ i re ọmwa ra ye ọmwa ru. Mẹ ma yayi ovbi mwẹ, I ma yayi. Rhunmwuda, I ma miẹn ọvbokhan ni vbe dan dẹ vbe egbe ruẹ. A ma wẹ ọvbokhan ni a sẹtin ya do egbe ẹki vberriọ. Pretender. Ubẹ uyinmwẹ ni, e pretender wa nọ. Erriọ ka wa ye, eba rẹn viọ uyinmwẹ, uyinmwẹ ma gele ye ọmwa ma, uyinmwẹ ọ ghi rẹn, ọ ya ẹre ma na. Sha. Because ọ ya lele mwẹ, ọ ya lele mwẹ khian kẹdẹ, ọ si ẹe ne imẹ na gbe ọmwa nọ khin. Eba rẹn do gie gbe ọmwa ne irẹn khin, eba do gie ma mwẹ. Wẹ gele wa do vba ẹre a? Je, a vbe, A wa wẹ, a wa wẹ nọ. A wa wẹ te mẹ to ghe mẹ, mẹ ya to vbe khin na. Ọ kpia fa yan urhunmwu uyinmwẹ ginna otọ na. Ọ kpia, ọ Felix na khin na. Ọ na gu uyinmwẹ. Ọ na wa mu okpia die owa, ẹ vbe okpia vbe ọ si mẹ. Ọ na mu a die owa, a do fan ruẹ ginna owa. Ọ tọ mu unu yọ unu na. Okay, the evidence of it ni ghi gualọ. The evidence of it ni ghi gualọ. Okay, egbe ma i wẹ wẹ na na. Egbe ma i wẹ wẹ na. Mẹ ne ọ gu iran, iran ni gu iba. Emwi ọvbehe ni khian gu ibẹghẹ nẹ. Emwi ọvbehe rrọọ nọ khama mwẹ. Je. Uyinmwẹ ọ gele sakan, uyinmwẹ ọ gele rhie ẹre ma, erriọ ka, erriọ ka, ọ lele, ọ ya lele mwẹ khian kẹgha dee. Ọ mwa agbọn. Ọ khua agbọn gha tọ. Wẹ ya yi ghẹ abi iran ya biẹ ọna na. Dabi. Dẹ abi nọ via, dọ abi nọ khian. Rhunmwuda gha mu abi kọ ọmwa, miẹn emwi na ru. Dọ ne ọ ghi offend vbe ẹvbo, ne ọ khian ya bi, ne ọ ghi mu, ya, ne ọ khian ya bi, ya biẹ. Iye mwẹ. Eh? A khian ya bi biẹ. Ẹ o je, Osanobua, eni wa bẹghe da, ni wa bẹghe korokoro na. Sa wa mwẹ da, ya wẹ ne a ma rẹn gbe ọmwa, enana ni wa rẹn na ye ugbe ya zun mwẹ ye uwẹ, ọ gbe mwẹ. Ọ wa gbe oghian mwẹ. So, emwi obọ vbọ, enu uyinmwẹ khian ọghẹ, mẹ khian ọghọ mẹ. Erriọ wa sẹ ye. A o la rre vbe mwẹ, wẹ ya ye iran gele wa wẹ. A te, a iran ya ghi. Vbene a khin na ye, imẹ aija. Mo, mẹ na khin na, mẹ ma na khin na. Mẹ ma na khin na, ọ na Felix vbe uyinmwẹ. Ha, ha, wa ghi ye mwẹ o. Ha, eni ma ru. Ọgbobọ gbunu na. Ha. Ye, imẹ obọ vbọ o, eno wa ko khian ọghẹ ne wa khian ọghọ mẹ, a wa. Ọdọ na ma vẹ mẹ ye. Ẹ o. Vbene a vbe kun emwi na? Ha? Abi na khin, abi nọ. Ye gha ta abi. Abi nọ vbe. Na abi. Abọ ma de nọ rọ, nọ rọ orhiọn nọ. Je nọ rọ uyinmwẹ orhiọn ru. Uyinmwẹ. Uyinmwẹ. Emwi ne I tie ruẹ ba, u wa ta ẹmwata wa ma mwẹ. Ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ na, ẹ i gualọ. Rhunmwuda, emwi ne a ru mwẹ vbe eva bẹghe, ọ digba gbe, ọ wegbe gbe. Imẹ wa te siẹn ne uwẹ. Ẹmwata gele nọ wẹ, ọ si ovbi mwẹ ghẹ Felix. Ẹmwata nọ ghẹ, ọ gele kpa wẹ ghe. A? Vbe ọ ghi rre, vbe ọ miẹn foto ne iran, foto ne iran mu khian? Ya ba mwẹ, ọ kpa mẹ eva zẹ la wo. Ọ ma kpa wẹ yan wẹ. Rhunmwuda ọmọ rhunkhọn. Ọmọ rhunkhọn. Okhuo viẹn ye ọmọ. Okpia viẹn ye ọmọ. Ma kpa mẹ eva. A gha wẹ na ye uwẹ, a gha wẹ na ye uwẹ vẹn bọ nian wẹ, na ya ya wẹ vẹn rinmwian owa wẹ, ke obọ ne uwa vbe ori mwẹ ghẹ ekhọe, ọ i yayi ya suẹn gha ku, u keke do gberra ruẹ na. A wẹ ne u viọ obọ ye ẹbọ, ne u rhie ẹvbo, ne u wan ayọn na ke aro ẹrinmwi rre, wẹ okpia ọvbehe ma lovbiẹ yan ruẹn, u gha vẹn ra? Ya vẹn, ya vẹn. U gha vẹn. Mu egbe ya vẹn. Ma kpa mẹ. Ẹhẹn, vbe iran ghi na miẹn emwi ne iran mu khian na. Rhunmwuda, eke ne uwa vbe Felix na mu unu sẹsẹ ugbo nu. Egbe wẹ mẹ, egbe wọ mẹ. Ikpo ni sa ku ọmwẹ vbe ibẹghẹ ẹre. Ha? I te wẹ mwẹ wẹn gbe ovbi mwẹ. Osanobua, a tie nẹ na. I? Ẹmwata, wẹ gha vẹn bọ. Ọma, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Ọ gbobọ gbe unu na khin. Ọ gbobọ gbe unu na khin. Ah, Mimi. Oya, sẹ. Wẹ, I ma, emwi hia ne ọ wa sunu na, mẹ ma understand ẹre. Eh? Igho ni hẹn, igho ẹmwẹ unu. Ọre, I ma wan nian nọ, rhunmwuda, I ma rẹn emwi ne ọ sunu, I ma rẹn vbe ọ ya dee, I ma rẹn eke ne ọ rrie, I ma rẹn eke ne ọ ke dee. I ma ọkpa ma rẹn eva. Eya, ena ya, ọ wẹ mẹ gbe. Mẹ vbene I khian khian wa kpọnmwẹ, a lẹ gha sẹ evba. Ọghe nọ, wẹ ne gu wẹ. Wẹ ghi vbe ọmwa vbe ne imẹ. Ẹo, iye vbe ọtẹn mwẹ. Iran. uwa ye. Ọsẹ ghi de mwẹ odẹ o, etẹn ghi de mwẹ odẹ o. Emwi ne ima vbe Osa mwẹ gba ta nọ, ọnọna nọ ni gha uwa ye. Ọmwa ne ekhọe ma ye, ọ nẹ ghi bibi odẹ, ne I mudia nọ, ọnọna ghe vbe ghi do odẹ. Ẹi vbe lọghọ, vbene u do mudia mẹ o. Baba lọghọ, ẹgie khẹ mwẹ ye mwẹ. Erhunmwu nana nọ, ne ọ si ọmwa ghẹ gbe ọmwa. Erhunmwu nana nọ, ne a gu ukpo fẹ ne a ghẹ ku ẹyẹn la ọmwa wa. Erhunmwu nọ, ne a ghẹ lele Ọsetan lodẹ. Ọ si ọmwa gbe ọmwa ye, ọ si ọmwa vbe sinmwi ọmwa.